Nai tongnai joto khapani tahotai box oni bagai chung tubi phaichauka haino hai gonta sora amchaini takhok Jitendra Debromani koktuma tubi phaichauka chini kok tibini koktuma o koktuma rok ongkha gonta sora amchaini takhok Jitendra Debromano yang khuai champa hawar amchaini buri khoroksa kaijak borjajak bini mungke Sampli Debroma yang khuai champa hawar amchaini buri Sampli Debroma yang bwsaibai kaglaya sani yang bwsai engke Bengaluru samung tanan thangsani no yang Facebook tei khlaiui gonta sora amchaini takhok Jitendra Debroma bai khlaiui Facebook tei friend request sunglaiui borok messenger tei text salaimani takhok Jitendra Debroma no yang khuai champa hawar amchaini Sampli Debroma ang siglasi ani bwsai kwrui hinui Jitendra Debroma no thokaiui obo haike no sak sigla hini sinimung riui obo haike no takhok Jitendra Debroma bai 4 mas thangui thoi chawi tongoi mani bukhok Sampli Debroma phiaba khuai champa hawar amchaini bukhok Sampli Debroma ni buma bufa kwrui buma bufa motai thangjabaikha yang bukhok Sampli Debroma hingke bini dara tai bini bai songsimino tongsu phiaba bo bini bai songbaino tongo hnei koktuma sawi kharekha takhok Jitendra Debroma paithago gonta sora amchaini takhok Jitendra Debroma bo khao poito khlaikha au bo kubu kubino anase hamjagui tongo hni saharui tongo hingeba angbo hamjagui tongo hingeba au thangi nayen hni no bo khao poito khlaiui bihek Sampli Debroma no khuai tabani gulchokor jora phaiui tlang phaimani 4,500 gari reserve khlaiui bihek Sampli Debroma no phiaba paithago Sampli Debroma tongbulia takhok Jitendra Debroma ni nukhungo bo sawi kharekha bini tongyani rijom tamgui bo tonglangya o kokrono phaide jeng saimalainai takhok Jitendra Debroma no khuai champa hawar amchaini Sampli Debroma bo aro thangui no 4 mas thoi chawi tongoi mani yagulo yang bini nokni bini bai tei bini dara song garden hisabe thangui no naukhok nailai no bo aro tongmani Sampli Debroma paithago Sampli Debroma takhok Jitendra Debroma no kok kachari kaumani ang Aadhaar card karina nango ang Aadhaar card karina thanai hinui bo nukhungni ongkhori phaimani phiaba thangui sogilia kifili soglia bokhok Sampli Debroma takhok Jitendra Debroma ni nukhungo abo hai hini no takhok Jitendra Debroma no kok kwtui bai kok kwchang bai khlaiui sabui bo nokni phaimani paithago bokhok Sampli Debroma takhok Jitendra Debroma no saharka phone bai khlaiui ang asok lama haksal ang tongui manya angni naing tongui manya tangui chanani hingke nang ani yango phadi hinui takhok Jitendra Debroma no phone tui khlaiui khorang kwtui bai khe khorang kwchang bai khe saharmani bokhok Sampli Debroma hinui sawi khnarekha takhok Jitendra Debroma aboni yagulo takhok Jitendra Debroma no tewaisa phone khaipikha bokhok Sampli Debroma ani mishuo online tui mani order khlaijak ano rang 1500 horgadi hinui taisa 1500 rang rima horka aboni yagulo ang phaisinai tabo ano rang dai horgadi 6000 hinui bo taisa rang 6000 dai hormani tai aboni yagulo 2000 1000 400 500 obo haike hormanto bo hisab se khlailia hinui sawi khnaikha takhok Jitendra Debroma phiaba bo rang chana bagui simsi obo hai ingui tongo phiaba takhok Jitendra Debroma bo bigra bwsano bo gri bwsano obo hai khlaiui thokiui chawi tongo naidi oburi bo haike tong ati hini no sawi kharekha takhok Jitendra Debroma paithago bo sokpailia ni yagulo bono saimankha takhok Jitendra Debroma tabo Sampli Debroma hingke Agartala Radhanagar amchaio restaurant no 10 bai tongoi tongo samungkhai tongo hnei sawi kharekha takhok Jitendra Debroma phiaba yang takhok Jitendra Debroma tai saka bo wansarangno phano sagri tongtho buino phano sagri tongtho bo jesa phano tongtho phiaba abo janjani life janjani isa phiaba ang bono taisa mana musungo hnei simingse bo kok kacharo takhok Jitendra Debroma phiaba takhok Jitendra Debroma taibo saikna rekha bo tabuk je Sampli Debroma bo bai tho chawi tongmani joto video clip tongo bini yago nangkhe ang video bo viral khlainai Sampli Debroma bagai hinibo kok kacharkha takhok Jitendra Debroma hingke tabo omo hai kok rongno khnaui takhok Jitendra Debroma ni logibo taisa bihi khini tabo wansukjak Sampli Debroma thade thano obo tabo nasingi tongo takhok Jitendra Debroma hingke phaidi gonta sora amchani takhok Jitendra Debroma bo tamo kok kacharkha bihi Sampli Debroma ni kokno tiyei bo tamo sai khnareka chini kok tibni phoning tei phaidi nainai linai naitongdi chayakari pulan sing patejora chini kok tibni mangpiliwo takhok nono pulino lamsoko chini kok tibni kok tubangbo tabukni ni je party mung tamo ongkha nini jengjal bobo hai engei nung sungbai krana nangkha sagara dini ni mung tamo dani ni para boro nini sini mung rigradi ani sinimkha ang gonta sora amchaio tongo do inge ani mungkha Jitendra Debroma
Ingke beringka samblit deborma kami ingka kuai campa uar. Bobai ang Facebook di text khalai 1 week kok salakya. Ingke bosau phaina phaidi hinai. Ingke ang bono thangina kya kuai gul chokro jora. Thangina mon bising ke bangbai phaiye 4 month tu isawai kaham jena tongkha. Ingke pia baba agi ke saya bo mane sikla hinai ano thokoka. Ingke acha din to bo saitongo 3 year tangai sajak. Basa korong sikrai jaga bo sala baibo. Ingke Hindu religion no bedismi gurungane baki do. Ingke do anga bono do ang bo siani ba. Naza khaba hinai ang bono musakono hiliya karamten tangai saka. Angin sana ke ekdin pore ke borong parents paikya mana dini to ma babu kori bini dara baitongo dini parents paiyoi ani no khoro nai hugui thang paikya tar pore ke kaham kori na tongka ke bo ekdin waisa ke ana sawo ang aadhar card kisa khaini bagai ma thang nai ani mane receipt copy kamai paikya in sawo acha kaham kok thandi hinang bono telemura dora malkhung gari bogoi rohoka ke bo thangmane pore ke ang bono sanjau ka da kasoka kasen pun kemani boswa kepe Dadwa ko suang nungai boroban nungkeng hinang bono hinka. Tamu ni bihi. Ini punggong kang tahu sabono kol trai ceka. Ini ang noko kahang kasok pajang mia besak duno go hini gari kamani ang suang man nungka ini sawato nung di hingkang bono. Abo himane bisingong ke prai kok salaja painai tini painai sone painai hini bo anak it thokoka. Bo thangmani ke o thanai bosod ni o sani sekang thanggo bo o sabai tai bo thangmani din maximum tai 5 din 6 din ke o sangnai. Ingke tangan bising ke bo ana painai ni onek hinung kang bono saka nung ana ta thok di nung ana thok mani pura reason sabi ang bono saka bo sawo angle no masala hamzak bono uyang ang sek lam ko sala thangi maya nung sek kana hamzak gongke oro pai tangi sa pai di ni hinu ingke nung ana tam thokok nung ana ti khana ni tamuni sa ni ang aka angle pai maya ang bono saka go nung aro je jaga tong kaham ke tongli ang pai maya ang aro pai tangi sa maya ang bono finally kok sai pai ja awon bising tamung kha ang kok salaya bo ban kol khali ya bo rada nagor thangoi wan thar bai mane restaurant samung tangkha aro busuk sak motok tongkha busuk tongya bo tang pura boro ripur do hoja engke abo to bini paper bini lat bini tha bo abo haida khai tamu khai ang sai kono lap kre ya bo do engke dar pore ke ang bo bai kok salaya pre 1 year pakka kakha o khelo ke bano whatsapp e agoi mane facebook e text kayo hai hin kang halo hin kang তারপরে কে বাহাগে তং সিংলারে আংলে পায়া বড় আং কাহামদা তংই তং সাইদা তংই তং সুংনাই সাবো হিনাং বন সুংগাতা আবুতে ইয়াবলে আং অনেক মানে মেহসুস খাইকা মানে আং নন আবাকে দুগার বানি বাগৈ আং অনেক মেহসুস খাইতে পুরা আং টেনশন নङि थांगा डिप्रेसन नङि थांगा इनसाव गां सागा से कक रक दाफ्तार दे आं नों हाइ गिलिस तब माया नङा बाकी कक ना थकक दे नों ताबुक तामो नाय सादि नां बन सागा नङा ताय फाइना फाइसि दे आं नों बायना थांसि नाय इनसाव कुइमान दे इनसागा कुइमाननि Jika aku anu hino nungano orang 1500 daerah hoga de ang tabu kebo rega ni samung ni rang manyang itongka ang Flipkart order mani ani tabu koidin pore ke phainai saman phainai chau ke uiman dain samane kubui ke bana screenshot ke bini je saman order mani demand khaimane abo phainani asuk tarigo hini ano rohoka do ikang bono 1500 rohoka tarpore ke atule kok saitung ko bang bai kok lam ka hamtina saitung ko next time ke bo ano সময় tangoi sao ano phaina phaisi di tabuk situation khok problem tabuk to wan thar bisi telemura tongya diba ke ang reserve phaiban chao ge reserve nung busuk mani nung ano agi phaina phai puru busuk sala insang saka 4500 ke bo 500 টাকা aro tongo nung ano 4000 dairo hodi ango khebono phainai nung ano obor ko jora phana naisini tong phai din chao ke ang onek mane confusing jai thanga arma da tano riya tongan da tano hinang one suk ari laibo to buino waisa se believe khai dile ke boss koi thangke ba bini koi nang mane accept khai ang rohoka 6000 টাকা do ekono dawu rohon bising kangke aboni 2 din tamai kok hamke na sakabo ke kok mane koi din su phaijang nai kok bo ang loge phone khai nai mani call habui tong kok lam salai tong ekdom free ke jeng kok salai ke agin kok na salai ke boba no nakar sibing kang boba nakar mung dekha কয়েকদিন পরে গেতাম কাপ ইনকামিং কল নঙ্গি পাই কাং কমসিং আরে লগে সামনে কক সাই পাইও বাহিগে ইনকামিং কল তং কাং বন সাগা আবো তাংবন আগে ফ্রেংজাক মানে লগে কল ন ইনকামিং কল কে টনি মানো বুইনার ফান হাবনে জকে টনি মানো আবো তো আং পুরু ফান রিমানো তাবুক ফানো বাহিগে টন কাং কা WhatsApp বানো ব্লক খাইয়া কে Facebook ব্লক খাইয়া ইকা আং রাং বো থাংলাং পয়সা বো থাংলাং ববাই বো তাঙ্গই মাসাইয়া কাং কভার ওয়াইজান তাম ফাইদাং কা কানি মেন রিজন কা রাং তো থাংকা পাইকা bo ano Jesse pano ebano nogo phaima buthar painai bo ekha ang bono ang kathang tongsak jorale ang bono sar toknai mane ang bono punishment donai ang bono
जेलासिम कोतर नाय बो थैपन आं रिक्स दं आबोनि बागै आं तो तांगै मासालिया लाइव तो बुरि रो गोबां मा दङ एभेलेबल आइखानो आं नाया ताइ आं बनो माय आं केताइ नाया इनके आं ओइना बुरि ना फानो बाना डिस्टार्ब ना खाया बो हाइसे इनके आं बनो अनेक साइबो नायखा कयबो नायखा आमजोबो नायखा बो आबो आमजोब जायगा को कय जायगा आंके दुखु नाङे दिबा आं बनो बसो खामजाबो कबर वाइजाय थांगा नगो तामाया नङै आं सुसाइड एटेम्प दुइबार खायगा नगनि बरक बाना खाय बदे मासा बुरि हिनै आने दुखु कसन साबुन नुकियो नुंनाय करै याबो हाइके खायो दाराबा नानि कय नुं आसंनो आं बनो अनेक Angka takok nang je nini behavior tabuk sampli develop je nang hamjak mung nyan sekang nang kaya jak dan nang nungli siklada. Ang bo kaya jak no. Besar atau ni? Ang bo kaya jak no. Ani besar dupi kere ang bo kaya jak no. Bo kaya jak no pia bana soti kok sakang kang hamjak kamu ang le bono agi bo sajak ang kaya jak jak ni. Kanade. Angka nini bihi le tora tong kota bo na thai ja thai. Ani bihi kinga ang bo try kak lai mane tu yarang khadara abo thuya bane kisa korbo hanya ni bagui bo oina sala bai thangka bo haita ini ma bawa anu sajak liya nini bihi kinga oina sala bai thang pai kha oina sala bai thangai bo khulayo thangai hamjuk thangmani bo saba thani derawai thuya bo oina sala bai ta ang bai ya mane to thuya ta na thuya abo haita mane nung bai tongoi thili ya ta ang bai tongoi thili ya ang bai tong abok sampli debor mangke nono siglas ni saw bokai jakin cheta abo hai sata bini bai bo sata bo hai ke jana facebook ko contact herna bo saw sikla patrika hambure bui hai edi sedi krei ekdom patrika hami saw onke ba ko nga nini bihi bai je tongmani chamani je nang songsar khainani hini nang na hari abo hai ke tonglai mani bising tei tam ni thane evidence tong nang je bo bai asakai hamjak mu lai tongmani ang bo bai tongmani inke ani binoro bo bai ang ekdom kebak lai phutu bani tongo laimani bidu tongo bini risum maintenance joto tongo plus bono amsaini borok phana sakti tongo lo phana ang bono bui boro hoya toi boro ja kutui kesang ke jeng hamjak lai khapu lai tongmani bisingo bano thalja ka ba aadhar card khainani bagai hini sagang kang boro hokata bisas khaiye apun simono phaili abo ke do ke phaya tongdi ha bosak balo khona 1 year kaka মানে ও তাবুক দুর্গা পূজা থাকে কা 1 year পাক্কাং সিনেংকা bo jennago ongkho thangentani narone hote abun bisingo tai ang khnaka report panka bo ang bai tongtu tui ang bai thangmani sekang paibo masa salana oi khui choi para manjak jak pungba bo hai mane agni sala bo basa khorong ni sekrai jak bo mane ne kok gamo se je bo parao manjak kha mane je nang kaglai thamani yagulo da manjak na nang bai kaglai sane mane ang bai kaglai thangai nang bai kaglai thangai bo nago para boto iko tamjani gon osani sekang ko ekdin bisingo thango do hojagiri ni moloke panja khainta bo parani borok bai thuisa bo hinga bono lachi jagai rada nagoro wansa bai samung tangwa bo nani full report manja kan hinge tabo ke abo to sagal do kan ito abo to kono nailap kuri abo bini lab bini cha bo moje bui bai sakda bo to goi tong tas mai da tong goi tong ang tam khainai tong pia bana boddu kata radi ang borok muni sose ang boddu khun nang le nang tangi sana kuti kesang bai phaidi nang ana simai ka thoko goi ana simit thoko goi tamle man kha bana thoko goi ngen nang bai je ni nogo thang tong phoro go phone no bai kono collection oba hai ro ya chi yagara kog ro samane to tong toler phaika angke bo toler kaine phaika nga hora phun view ana phun sanai to sedani dago hinga ani ang saga da ko tolangi thanin ke koidin pore ke bini tongmang sai ma ka sms to kaite ke bo remote dui do do gang tuidoli ata bono ke ano sida dadak sida nukhangke bunis kang pano ekdom respect sara kok sanai wa thamya kok sanai inge suwa gon nunggo ba abo to nungnai borok nungthong ang bukisa misan nungmani ba abo inang tongha kendo ani ma songani parents to onek saga ano ko kya nungbo bai tangi sama gala bo abo hajar okara borok to saima mle bo haime tatni buri nei boya sang khana ni bihingi tabu je sampli ni bini tabu hingke 21 bosor angka ni ke ani 22 bosor angka acha ke takok do hambai nini je bukhani kok je nini dukhot jungjal tongmani kok nang chumbai share khari nang chunu saham bagai belai hamai takok jiten nanando